Assalamu alaikum rahmatullahi taala wa barakatuh. M baadiŋ Gambiyanoolu, assalamu alaikum rahmatullahi taala wa barakatuh. M baadiŋ UDP-nkoolu, kaatunto koyina, diaspora Gambia, ŋa ali bee kontoŋ. Ali too aniŋ ali kontoŋ la, aniŋ saloo la. Wo bee tambiriŋ koolaa, n na jaabiroo m be meŋ ke la, so-called Doctor Demba Sabally. Muŋ ye a loŋ muŋ ne ye a tinna Gambia diŋo doolu ka a kumandi doctor la. Because ɲiŋ maŋ a la doctoryaa, a maŋ competent comme ça, a maŋ a la doctoryaa timmandi. So, moo meŋ ye a loŋ ko a be partii doo to, meŋ ye a loŋ keta GDC, jamfaa niŋ haasidiyaa niŋ konnanteyaa aniŋ tribalism wo le ye a bondi jee, a ka a sawunta le ka taa NPP. A la taa NPP, a ye kumakaŋolu mennu fo, ka a je comme ça ate GDC la moolu bee le cika ka i samba NPP. So niŋ wo daliloo kamma, anduŋ a maŋ moo samba jee. Because moolu maŋ a je a ye moo cika GDC ka a samba NPP. Saayiŋ a naata jee ka karta, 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 karta fo i ye palaasoo dii a la, minister palaasoo. Wo minister palaasoo meŋ ye a loŋ ko ate le be, agriculture minister le mu ate ti. Gambia diŋolu be kumboo kaŋ mennu ye senoo ke, i la tiyolu be i bulu, i maŋ i saŋ noo, doolu la tiyolu tarata notoo to, doolu be jee, wo la tiyolu be suwo kono, i ko i kana i waafi baana baanoolu ma. Ɲiŋ doctor, i ka ɲiŋ meŋ fo so-called Doctor Sabally. Ɲiŋ Gambia balafaa warabaata le. M maŋ a loŋ muŋ ne ye a tinna, ntolu la ɲaatonkoo doolu be jee, niŋ i be tomboŋ na, i buka i la koomoo juubee, i la background. I buka a juubee wo mu moo siifaa le mu. Because saayiŋ Gambia tambita le saayiŋ, ite ye moo tomboŋ siloo kaŋ doroŋ, i ye palaasoo dii a la, wo palaasoo ɲiŋ, a maarii te palaasoo ɲiŋ samba noo la, bari a be naa fambula la kuu le la. Haa. I ka ke moolu le ti meŋ ye a loŋ ko fambula kuu la. Bari m be meŋ fo la Gambia diŋolu ye, surtout UDP-nkoolu, Gambia political party diŋo bee be, feŋ feŋ be Gambia kono jaŋ. M be meŋ fo la de, moolu, saayiŋ moolu kunenta le pour ali ye moolu mislead. Demba Sabally, ali te Gambia diŋolu mislead noo la koteke. 2021, ali ye meŋ ke, Dembo by force loota le ka je ka tribalism balundi ɲiŋ bankoo kaŋ, ka siyo doolu kumandi, ka a je ko niŋ UDP gaɲeeta, wo siyo doolu be bankoo bula la le. Subhanallah. Saayiŋ Demba Sabally fanaŋ lafita ka wo sistemoo ɲiŋ ne dundi. Aniŋ i ye a je siifataŋ fansoo wo le mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko a dangerous ta baake ka tambi naniroo faŋ la, naniroo. Because meŋ ka siifataŋ fansoo dundi bankoo kaŋ, wo le mu fitinantuŋo ti. Woto m be Sidi Mutar Touré kumandi la ko, a ɲanta Demba Sabally kumandi la le, a ye a correction, ka a ɲininkaa. Because ɲiŋ moolu le mu fitinantuŋolu ti. Ɲiŋ moolu le ka dimbaa mala. Because muŋ na, ite ka i ɲaa tiliŋ patiyolu la, i ka a je, ka a yitandi wolu la ko niŋ ali ye kartee fayi ɲiŋ patii kaari ye, wo be ke la bankoo ye fitinoo le ti, wo be ke la bankoo ye koleyaa kuwo le ti, subhanallah. Tuma la meŋ na NPP, ali la leader, ali la ɲaatonkoo, wo loota a ko a la supportersolu ye, ali kana silaŋ, ali keloo ke, m be ali kooma. Saayiŋ wo maŋ fitinoo mala de, wo maŋ ke fitina moo ti de. Bari saayiŋ political partiyo meŋ ye a loŋ ko bii Gambia diŋolu buka naamoo joo wolu ye, wolu faŋ le ka koto koto ka i la kuwolu ke noo i faŋo ye. Anduŋ bii wolu be mansayaa le ɲiniŋ kaŋ, comme ça atolu be jee, ali maŋ Gambia diŋolu samba noo. Gambia dooyaa baata le. Bari ali maŋ dookuwo ke noo Gambia diŋolu be ɲaaboo la meŋ fee. Gambia diŋolu be bula la ali nooma daliloo meŋ na, saayiŋ Gambia diŋo bee be ali to le. Moolu la baluudulaa fanaŋ be daameŋ to, ali la mansakundaa loota ka bula moolu nooma, ko ali be sila farafaroolu la, yaara fo ali be bayindiroolu la. Ka duŋ dulaalu to, ka marselu tiɲaa, ka a diyaata ali ye ɲaameŋ. Saayiŋ Gambia diŋo bee kunenta le, Gambia diŋo bee ye i je le. Gambia diŋo bee le ye politikoo fahamu saayiŋ, kaatunto koyina, ali te moo mislead noo la koteke. Niŋ kartee fayoo ka naa sii, ali ka ɲiŋ siifaa le ke pour Gambia diŋolu mennu ye a loŋ ko i maŋ politikoo fahamu, wolu si i lamoyi ali la. Surtout tribalism, bari m be meŋ fo la, Fula, Mandinka, Joola, Sarakulle, Suruwa, Manjaako, a bee mu one family le ti, anduŋ bee mu Gambia diŋolu ti. Niŋ Ala sonna 2026, NPP mansakundaa te soto na ɲiŋ bankoo kaŋ, m be ali bondi la jee le, Anduŋ NPP turoo faa la ɲiŋ bankoo kaŋ ne tak. Moo te ali faa la, moo te ali baŋ na, bari NPP faa la faŋo ye wo ɲaa le. Ala hakoo boyi, n ka a je ko le ye n na audio kuntu. N ka meŋ fo Demba Sabally ye ko, a be meŋ kuwo to puru ka tribalism dundi moolu tuloo kono puru 2026 electionoo meŋ ka naa. Because i ye a loŋ ne ko i failta le already. Anduŋ Gambia diŋolu te i lamoyi la koteke, anduŋ Gambia diŋolu te karte fayi la i ye. Woto ali te moolu mislead noo la. I ye ali bula dookuwo meŋ na, ali maŋ wo ke noo, ite ko mu docteur ti, i ɲanta docteuriyaa la. Bii, Banjul la leftaan baa, jaaraloo faŋo maŋ tara woto a ɲaama, because jooraŋolu mankeeta le. Je, bii i ye ite ke agriculture minister ti. Je, moo meŋ ye a loŋ ko doctoroo le mu a ti, i ye naa wo fayi agriculture minister, i ye wo ke wo ti, wo be muŋ ne ke noo la woto? Wo le ye a tinna a maŋ kutu tee noo jee. I maŋ kutu tee noo jee, saayiŋ i ko i ka tribalism ne dundi Gambia diŋolu tuloo kono. Gambia diŋolu hani kiliŋ te i lamoyi la i la. Gambia diŋolu, ali i bo NPP nkoolu to, ɲinnu ka ali mislead le, anduŋ i ka kumoo kaŋ meŋ fo ali ye, aniŋ meŋ ka tara keeriŋ saŋ niŋ bankoo, aniŋ i ka naa meŋ ke saŋ niŋ bankoo. I ka ɲiŋ ne ke ali la ka ali neenee. Woto Gambia diŋolu, kaatu nte koyina, ali kana soŋ moo ka ali mislead, ali kana soŋ moolu ka ali neenee. N ko, niŋ moo ye i neenee kiliŋ, a ye i tuloo buŋ. A ye i tuloo buŋ fula, sabanjaŋ niŋ a keta woto i mu toolee le ti. Woto Gambia diŋolu, nte ŋa a loŋ ne ko Gambia diŋo bee kudenta le saayiŋ. Anduŋ moo bee ye politikoo fahaamu le, ŋa a je ko ɲiŋ NPP mansakundaa ye daŋ 2026. Anduŋ NPP ye buruka i faŋo ye, i faŋo le ye buruka i ye faa tak. Because ɲiŋ moolu, i pareeta muŋ ne la, ka moo dammaalu fayi ɲoo kaŋ, ka siyolu fayi ɲoo kaŋ, i la kuwo bee, i ka wo feeroolu dadaa saayiŋ. Bari Gambia diŋ kiliŋ te i lamoyi la ali la. Niŋ a diyaata Mansa Tallaa ye. Ali niŋ ali baadiŋmaa le Mister Wali, Demba Sabally. N be meŋ fo la i ye ko, taa i taa kuu koteŋ plan ka naati, bari tribalism i te wo dundi noo la ɲiŋ bankoo kaŋ. Gambia diŋo bee mu baa kiliŋ faa kiliŋ ne ti. N ka ali ko UDP le be tribal party ti. Ali ye wo le fo. Bari saayiŋ a seneyaata Gambia diŋo bee ma ko NPP nkoolu, wolu le be ɲiŋ sii fatanfansoo ɲiŋ kooma, anduŋ itelu le be a support kaŋ. Woto ka ali tentu, ka ali jayi, Ala baraka. Allah subhanahu wa taala sonta. Anduŋ Gambia diŋo bee be pareeriŋ ne 2026. Ali ye ɲiŋ siifaa le ke 2021, ka loo bankoo tonkoŋ naanoo bee to, ka tribalism dundi moolu tuloo kono. Ka kumakaŋolu fo meŋ ye a loŋ ko i maŋ ke UDP la taarambulu ti, aniŋ United Democratic Party, niŋ i ye a juubee n na leadersolu bee, talantoo bee mu kayelemoolu le ti, i maŋ ke Mandinkoolu ti. Je, moo si loo a ka haaɲi ka loo duniyaa bee ɲaatiliŋo la, i ka tribalism balundi, why polisoolu maŋ ite kumandi ka i question? Bari niŋ political party diŋo doolu le ye a ke, tumandoo bii n be meŋ to, nte taroo to nuŋ, Gambia ye wo maariyolu kumandi le ka i question. Bari ɲiŋ Gambia balafaa wara baata le. Ali ka moo doolu kumandi doctor la, i so-called doctor, wolu la doctoryaa maŋ competent. Anduŋ i la palaasoo fanaŋ i maŋ a maafaa, anduŋ i buka a dookuu noo, bari i si ɲiŋ siifaa le dundi noo Gambia diŋolu tuloo kono, i si ɲiŋ kumakaŋ keeɲantaŋo dammaa ne fo noo puru Gambia diŋolu ye, bari Gambia diŋolu, niŋ ali maŋ karaŋ 2021 na, ali te karaŋ na koteke. Niŋ ali maŋ karaŋ 2016 na, ka naa 2021, ali te karaŋ na koteke. Je, ɲinaŋ sanji 8. Je, ali ye bankoo duŋ moo buloo kono. Because 2021 a maŋ gaɲe, i ye i faŋ sindi forcé la semboo la, i niŋ IEC tafawuta. But 2016 ali ye karte fayi yen. Moo bee le ye karte fayi. I maŋ dookuwo ke noo, i maŋ ali ɲaa fita noo, i maŋ ali bondi noo ɲiŋ koleyaa kono. I ko maani bootoo be naa la 750. Saayiŋ wo kotoo meŋ ti, maani bootoo be taa 3000 dollars. Because saayiŋ maani bootoo be 2250, saayiŋ 750 dollars. Wo le tuta kooma puru a ye futa 3000 to. Janniŋ 2026, maani bootoo